Demokraatit nuna tamakkerlugu arfininngormat ataatsimeersuarneranni nunaqarfinni illoqarfinnilu immikkoortortaqarnerulernissartik ilaatigut aalajangiuppaat. Fokuseqarfigaarput siammarneruniarluta, immikkoortortaqarfiit amerlanerusunik ammaaniarluta. Allanittaaq nutaarsiassiissalluta marlunngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Demokraatit nuna tamakkerlugu arfininngormat ataatsimeersuarneranni aajuku siulersuisuuninngortut partiitut anginerpaanngornertik aallaavigalugu nunaqarfinni illoqarfinnilu immikkoortortaqarnerulernissartik ilaatigut aalajangiuppaat. Massakkut siulersuisuunermik taasisussanngussaagut. Anna, akuersivit? Partiimi politikkimi siulittaasup tullerisimasaa Anna Wangenheim aaqqissuussaanikkullu siulittaasup tullerisimasaa Nivi Olsen ataatsimeersuarnermi atuuffimminnik paarlaapput. Jens Frederik Nielsenilu unammillerteqarani siulittaasutut ingerlaqqippoq. Soorunami taanna uannut tatiginninnertut isigivara aamma partiimi maannakkut ingerlanitsinni ataatsimeersuartunik iluarisimaarinniittoqarsimaneranut tiguara. Taamaammat nuannaarutigaara. Ilaqutariittut eqqartuinnaq taanna ataannassaaq soorunalimi. Innuttaasut ulluinnarni atugaat imigassamut politikkip isumaginninnermut ineqarnermullu tunngasut ataatsimeersuarnermi aamma qaqinneqarput. Isumaqarpunga ullumikkut siammasittumik eqqartuisugut ilaatigut aamma partiitsinni politikkimut immaqa allannguinissamut sangutitsilaarsinnaasunik pullattartitsivugut. Isumaginninnerup politikkip iluaniittut, ilaatigut aamma eqqartorpagut qanoq pilersaarusiornerit pitsaanerusut partiitsinni suliarisinnaanerit. Isumaqarpunga siammasittorujussuarmik attuisugut. Siunnerfigut upperisaratsigit, inuiaqatigiit pitsaanerusumut alloriartikkusuttaratsigit ataatsimoorfigisaratsigu. Partii una makiseqqinnikuuarput, maannakkullu nunatsinni partiinik anginerpaajuvoq. Asuliinnaanngilaq taanna. Qinersinermi kingullermi qinersisartut 29,9 procentiinit qinerneqarnerminni partiini anginersanngornertik ataatsimeersuarnermi eqqaasaqattaarpaat. Tassa isumaqarpunga ullumikkut oqallinnerput uani tunngassuteqartoq maannakkut partiit anginerpaajusutut kisianni aamma naalakkersuisooqataasutut iliuuserisariaqakkat imaluunniit alloriaatigisinnaasat taakkua tigusariaqarigut, ataatsimeersuarnermi taanna piumaneqartoq paasinarpoq. Taannalu soorunami uagut partiitut kisianni aamma suleqatigut peqatigalugu qanoq iliuuseqarfigisinnaanerlugu takussuugut. Qujassutissarput. Ataatsimeersuarnermi aamma kajumissaasiisoqarlunilu nersornaasiisoqarpoq. Justus Hansen akiuutillammattut nersornaaserneqarpoq. Inuujuk Petersenilu piukkunnaatilittut nersornaaserneqarluni. Taamatuttaaq partiimi malittarisassat ilassutissatut illoqarfinni nunaqarfinnilu immikkoortortaqalernissaq aalajangerneqarpoq. Fokuseqarfigaarput siammarneruniarluta, immikkoortortaqarfiit amerlanerusunik ammaaniarluta. Taakkulu maannakkut suleriuserput sinaakkutigut eqqarsaatigalugit allannguinissamut atorfissaqartitsissammat ullumi qaqinneqarpoq. Taannalu aamma ilalersorneqarluni annertuumik. Sineriammi Demokraatit amerlammata aamma suli. Taakkulu aamma tunniusseqataarusukkamik partiitsinnut taanna soorunami aqqutissiuussuaq. Malene Vahl Rasmussen aningaaserisutut ingerlaqqippoq. Heidi Møller, Lena Ravn Davidsen, Pipaluk Olsenilu siulersuisuunerni ilaasortanngorput. Nunatsinni kigutit nakorsaannik atorfinitsitsiniarnermi ilungersunartorsiorfiusumi kigutilerisarnerup pitsanngorsaaffiginiarunissaa kigutit nakorsaata inassutigaa. Naak kigutit nakorsaattut atorfinittut kingullertigut amerlaneruartoraluartut sulisussarsiorneq suli ilungersunartoq kigutit nakorsaasa peqatigiiffiata nunatsinni immikkoortortaqarfiani siulittaasoq isumaqarpoq. Ideelt set, så vil alle tandlægestillinger i Grønland være Kalaallit Nunaanni kigutit nakorsaattut atorfiit tamarmik inuttaqaraluarpata pitsaanerpaasagaluarpoq. Maannakkuugallartorli piviusorsiunngilaq. Kigutilerisutut atorfiit vikaarinik maannamut inuttalerneqartartut kigutit nakorsaasa qullersaqarfianiit siusinnerusukkut oqaatigineqarpoq. Det har jo været, ja, rekruttering af tandfagligt personale. Ingammik pisortani kigutilerinermik sulialinnik sulisussarsiorneq immaqa ukiuni kingullerni qulini ajornakusoorpoq. Nunatsinni kigutit nakorsaannut atorfimmi atugassaqartitaasut assigiinngitsut soorlu aningaasarsiat peqqutaaqataasinnaaneri Karen Houbo Nygaardip oqaatigaa. Ilungersunartoqaraluarpalluunniilli aaqqiisoqartariaqarsoraa. Kigullunnermi qanermuinnaanngitsoq timilli sinneranut kingunerluttartoq kigutit nakorsaat nassuiaavoq. Nerigaangattami aamma bakteriarpassuit oqummiuttarpagut. Kigutigissanngikkaangattalu ikkitsinni aatsaat aqqutaanukarfiusinnaasumik ammaneqalertarluni. Bakteriallu aap aqqutaa-nukaraangamik timitta sinneranut ingerlanneqalertartut nassuiaatigaa. Og har man sådan en kronisk, altså en længerevarende betændelsestilstand i sin krop. Sivisuumillu aseruuttooqqaneq timimut ilungersortitsisarpoq sivisunerusumillu napparsimalersitsisinnaasarluni. Kigutit nakorsaat nunatsinni amigaataagaluartut kigutit nakorsaat siunissaq pillugu isumalluarpoq. Der er en positiv udvikling, og der er positive Pitsaaneruleriartorpoq. Kigutit nakorsaat maanna atorfinitsinneqareersut sulilernissaasa ingerlaannanut tunngatillugu pitsaasunik misigisaqarsimallutik nalunaartarput. Tamanna nuannertupilussuuvoq, taamaammallu siunissaq isumalluarfigaara. Sammivia tamaat kaajallallugu errorlugu. Danmarkimittaaq kigutit nakorsaanik amigaateqartoqarnerarpaa. Kommuneqarfik Sermersuumi ulluunerani paaqqinnittarfinni sulisussarsiorniarneq, sulisunillu tigumminniinnarniarneq suli unammillernartorsiorfiusoq kommuni nittartakkamini allappoq. Kommunimi ulluunerani paaqqinnittarfinni atorfiit 79 inuttaqanngitsut perorsaasullu ilinniarsimasut amigaataanerusut marsimi naatsorsuinerup ersersikkaa kommuni allappoq. Sulisussaqarniarneq pitsanngorsarniarlugu paaqqinnittarfinnilu sinaakkutissat patajaanerusut pilersinneqarnissaat siunertaralugu meeqqanut atuarfeqarnermullu ingerlatsivimmit suliniutinik arlalinnik ingerlatsisoqartoq kommunip ilanngullugu paasissutissiissutigaa. Nuummi meeqqerivinni sulisussaaleqineq pillugu aprilip qaammataa naalluinnalersoq akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Meeqqat inuusuttullu nunatsinneersut 25 meeqqat isummersorfianneersut Nuummi ataatsimeersuaqqammerput. Meeqqat ataatsimeersuarnerannit aalajangersakkatik qulequtsersimasartik, iliuuseqarsinnaassuseq meeqqanik aamma inuusuttunik siuarsaasuusoq Naalakkersuisunut maajip 21-ani tunniuppaat. Aalajangersakkanik ukioq manna tunniussineq Hans Egedep illuani pivoq. Sisimiuni sisorartarfiup pilersaarutaareersutut nuunneqarnissaa qanilligaluttuinnalersoq aningaasaliissutaareersut allanut atorneqartariaqartut kommunalbestyrelsimut ilaasortaq siunnersuuteqarpoq. Tamannali sisorartartut peqatigiiffianeersunit isumaqatigineqanngilaq. Nattoralinnguami sisorartarfeqalernissaa SSP Alpinermiut ukiuni arlaqalersuni ilungersuutigisimavaat qilanaarisaatullu piviusunngortinneqaruni biilerluni tikinneqariaannaasassaaq. Qularinngilluinnarparput aamma katersuuffinngussagami una illoqarfimmut qanittunnguugami periarfissaalu tassa biilerluni majuarneq tappikunga sisorartarfissamut. Taava taamaalilluni ilaqutariinnut katersuuffinngussagami annertuumik. Sunaluunniit tikikkuminarneruleraangat aamma atuisut amerlanerit atuinissaminnut periarfissaqarnerulertarpoq. Isumaqarpunga massakkut piffissaanngitsoq sisorarfissami Sisimiuni sananissaq. Pilersaarummut kommunip 23 millioner koruunit aningaasaliissutigereerpai, saniatigullu Folketingit 3 millioner koruuninik tapiissuteqartussaavoq. Aningaasalli pingaarnerusunut nuunneqartariaqartut Karl Lyberth isumaqarpoq, kommunalbestyrelsillu sisamanngorpat ataatsimiinnissaani siunnersuuteqarpoq aningaasaliissutaareersut nuunneqassasut. Innuttaasut amerlasoorujussuarmik pitsaanngitsunik inissiaqarput. Aamma Sisimiut qiviaqqikkutsigu talittarfik tattoqeqqavoq, umiatsiaararpassuit sanileriarlutik tunileriarlutik kuningasartut takusinnaavagut, aammalu soorlu autismertut taakkua pitsaasunik atuarfeqarnissaa taanna massakkut uanga pingaarnertut isigivara. Siunnersuutigineqartoq amerlanerussuteqartunik taperserneqassappat taava nutaamik sisorartarfiliornissamut aningaasaliissutit taakkua kiviinnassapput. Tamatuma kingunerisinnaavaa tassa Sisimiuni ukiuuliup qaangiuppata sisorarfissaarunnissaat. Maannakkut Sisimiuni sisorartarfiuvoq Alanngorsuup saqqaatungaa. Ajunngilluinnartumik maannakkut sisorarfeqarpoq. Aamma siunissami suli atorluarneqarsinnaasoq. 1988-imi majuartaateqalermalli manna sisorartarfiuvoq. Ukiunili arlaqalersuni apinikinnerusalernera pissutigalugu majuartaataasorlu pisoqalisimalluni sisorartarfiullu ineriartortinnissaa killeqartoq SSP Alpinimeersut oqarput. Lifti maannakkut ukiut 40-nik pisoqaatigisoq isamissagaluarpoq kinguartissaqaranilu. Taava suliarujussuagut tamakkua tassa kivinniarnerit artornartorujussuanngussapput. Kinguartissaq immikkut sananeqartarpoq poolinimi allamilu akisoorujussuanngorluni. Imeqarfimmut atasuugami taamaammat piorsarsinnaanissaa killilerujorujussuuvoq. Qanoq taanna oqaaseqarfigaajuk? Sumiikkaluarlunilu pingaarnersiuineq taanna saneqquneqarsinnaanngilaq, tassa taanna politikeriut uagut atortuarput ukiut tamarluinnaasa pingaarnersiuivartarpugut. Meeqqanut peqqinnartumik sammisassaqartitsisarnissaq pingaaruteqartoq Ulloriaq Kreutzmann isumaqarpoq meeqqat sammisaqartinneqartarnerat inuiaqatigiit iluaqutissaannik kinguneqartarmat aamma aningaasatigut. Eqqarsaatigalugu meeraq akileraartaleqqaarnermininngaanniit soraarninngornissaminut agguaqatigiissillugu 8 millionimik akileraartalertussaavoq ingerlalluaruni. Taava uani sumiiginnarutsigit taavalu pitsaasumik aallarnerfissaanik toqqammavilinngikkutsigit taava aningaasartuutaaginnartarsinnaanera siunissami aamma eqqarsaatigineqartariaqarpoq. Tre, to, en, go! Sisorartarfissaq ukiumi sisorariartarfiinnaanani aamma aasaanerani allanik sammisaqartitsivittut atorneqarsinnaanissaa pilersaarutaavoq. Europamut aasaanerani angalanissat pilersaarutigigukku kiassiornissat ilimagisinnaavat. Europamimi nunani arlalinni rekordiliiffiusumik kiarujussuartalereerpoq. Frankrigimi maajimi ulloq aatsaat taama kiatsigisoq nalunaarsorneqarpoq. Frankrigimi sapaatiummat agguaqatigiissillugu 24,6-imik kiattoq silasiorfeqarfik Météo France taama paasissutissiivoq. Parisimilu kiassiortut ilagaat takornariaq Belgiameersoq. Illoqarfissuarmi 33 sinnerlugit kiappoq. Kianneratalu ulorianarsinnaanera takusareerpaa. Hier, je rentrais à l'appart et une femme qui est tombée. Arnaq kianneranik iluaallerluni ilisimajunnaartoq ippassaq angerlarninni siumorpara. Tamattaalluta ikiorparput. Frankrigimi kommunimi ataatsimi allaat 37,1-imik kiattoq nutaarsiassaqartitsivik DR allappoq. Tuluit Nunaanni, Spaniami Portugalimilu sapaatip akunnerata naanerani aamma kiassiorput. Parisimilu siunissamut aarleripput. C'est assez flippant pour la suite. Ernummatigaarput, ingammik maajinnguinnartoq taama kiatsigimmat. Siunissaq eqqarsaatigalugu suliluunniit aasanngitsoq juunilu suli tikinngikkipput, taamaattoqarnera annilaanganangaatsiarpoq. Kujataani ukioq manna umiarsuarlutik takornariat siulliit ullumi Qaqortumiipput. Nunatta kujasinnerusortaani maanna sikorsuaqaraluartoq takornarianik angallassisartut Local Greenlandimeersut ukioq manna ulapputissagapput. Umiarsuaq angivallaanngitsoq Canadameersoq SH Vega takornarianik 272-inik ilaasoqarluni ullumi Qaqortumiippoq. Umiarsuit takornariartaatit ukioq manna tikittussat ukiut siuliinit ikinnerugaluartut takornariartitsisartut ulapputissagapput. Ja, ikinnerulaarput kisianni aamma immaqa amerlanikuunermut immaqa aamma ajunngilaq. Ikinnerulaarpoq ukioq manna kisianni juli augustusimi ulapissamaaqaagut. Tassa juuni naalernerani septemberip qeqqata tungaanut ulapissamaarpugut. Umiarsuit takornariartaatit Qaqortumut tikittartut ukiut siuliini 60-it missaanniittaraluartut ukioq manna 42 tikittussatut nalunaarsorneqarsimapput. Takornarianik angallassisartut Local Greenlandimeersut maanna quliupput. Tassa angallateqarpugut pingasut. Taava taakku ulupiginnaavitsissaapput tassa nalaani. Qaqortumi umiarsualivik angivallaanngimmat umiarsuarmik tikittoqaraangat takornariat ikaartaamik nunamukaaneqaraangata takornarianik angallassisartut piareersimasarput. Tassa kujataa tamakkerlugu angalaffigisarparput. Aamma paamiuliartarpugut. Ukioq manna ataasiarluta paamiuliassuugut. Maaninngaanniit Uunartoq, Hvalsølu, Qaqortukuluuq, taavalu maani eqqaani Ilulissat tikittarparput. Taakkuunerisarput. Taava aamma illoqarfimmi imaattoq pisutsittarpugut, walking touristiliortarpugut assigiinngitsut. Umiarsuit takornariartaatit ukioq manna tikittussat ukiut siuliinut sanilliullugit 20-t missaannik ikinnerunerat sunik pissuteqarnersoq Salik Papst Frederiksenip akiuminaatippaa. Nunarsuarmili pissutsit assigiinngitsut pissutaallutik orsussap akitsornera pissutaaqataasoraa. Akisissagama aamma umiarsuarni imaattoq uuliannut aternera taakku akitsornikuummat, taakku ilimanarpoq aamma apeqqutaasut. Qaqortumili mittarfeqalernerata kingorna umiarsuarlutik takornariat saniatigut timmisartorlutik tikittussat qanoq amerlatigissanersut Local Greenlandimi piginneqataasup pissanganarnerarpaa. Pissanganarpoq aamma imaattoq mittarfimminngaanniit turistit qanoq amerlatigissanersut taanna pissanganaqaaq. Umiarsuit takornariartaatit aatsaat taama amerlatigisut tassa 720 ukioq kingulleq takornarianik 100.000-it missaannik ilaasoqarlutik nunatsinniissimapput. Uagut nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq. Silassaq saqqummiunneqareerpat unnuk mannami savaateqarfik Nunatta Avannarpasinnerpaaniittoq sammineqassaaq. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.